Pierre, c'est sur un cookie raide émerge d'une fraise en idem, une face un berbe au cold cream, un air d'hydrocéphale asperge. Les yeux sont noyés de l'opium, de l'indulgence universelle. La bouche clownesque ensorcelle comme un singulier géranium. Bouche qui va du trou sans bonde, glacialement désépilée, au tronc sans dentale en allée, du survivant de la Joconde. Campant leur cône enfarinée sur le noir serre-tête en soie, ils font rire leurs pattes d'oie et froncent en trèfle leur nez. Ils ont comme chaton de bague le scarabée égyptien. Leur boutonnière fait bien le pissenlit des terrains vagues. Ils vont, se sustentant d'azur, et parfois aussi des légumes, des riz plus blancs que leur costume, de mandariniers et du. Ils sont de la secte du blême. Ils n'ont rien à voir avec Dieu. Ils sifflent. Tout est pour le mieux. Dans le meilleur des Michaëm. Le cœur blanc tatoué de sentences lunaires, ils ont. Faut mourir, frère, pour mot d'ordre rêvé. Quand trépasse une vierge, ils suivent son convoi, tenant leur cou tout droit, comme on porte un beau cierge. Parole très fatigant, tout temps qu'ils n'ont personne chez eux qui les frictionne d'un conjugal onguent. Ces dandys de la lune s'imposent, en effet, de chanter, s'il vous plaît, de la blonde à la brune. Car c'est des gens blasés. Et s'il vous semble dupe, ça et là, de la jupe, l'ange a cicatrisé. Croyez qu'ils font la bête afin d'avoir des seins, pisolés de coussins à leur savante tête. Écarquillant le cou et feignant de comprendre, de travers, la voix tendre, mais les yeux si filous. D'ailleurs, la mœurs très fine et toujours fort correcte, école des cromlechs et des tuyaux d'usine. Comme ils vont molester, la nuit, au profond des parcs, les statues, mais n'offrant qu'au moins dévêtus leurs bras et tout ce qui s'ensuit. En tête à tête avec la femme, ils ont toujours l'air d'être un tiers, confondent demain avec hier et demandent rien avec âme. Jure, je t'aime. L'air là-bas, d'une voix sans timbre, en extase, et conclut aux plus folles phrases par des « Mon Dieu, n'insistons pas » jusqu'à ce qu'ivre, elle s'oublie, prise d'on ne sait quel besoin de lune, dans leurs bras fort loin des convenances établies. Maquillés d'abandon, les manches en sourd, ils leur font des serments pour être vrai trop véhément. Puis tumultuent en gigue blanche, beuglant, ange, tu m'as compris, à la vie, à la mort. Et songe, passer là-dessus l'éponge, et c'est pas chez eux parti pris.
hélas. Mais l'idée de la femme, se prenant au sérieux encore, dans ce siècle, voilà, les torts, les rires aux différentes gammes. Ne leur jetez pas la pierre, vous qu'affecte une jarretière. Allez, ne jetez pas la pierre au blanc paria, au pur Pierrot. Blancs enfants de cœur de la lune, et lunologues éminents, leur église ouvre tout venant, claire d'ailleurs comme pas une. Ils disent, d'un œil faisandé, les manches très sacerdotales, que ce bas monde de scandale est qu'un des 1000 coups de dés, du jeu que l'idée et l'amour, afin sans doute de connaître aussi leur propre raison d'être, ont jugé bon de mettre au jour, que nul d'ailleurs ne vaut le nôtre, qu'il faut pas le traiter d'autel, garni vers un plus immortel, car nous sommes faits l'un pour l'autre. Qu'enfin, y a rien de moins subtil, ces gratuites antinomies, au fond de nos regards mis, l'art de tout est, ainsi soit-il. Mais que, cher frère, le beau rôle est de vivre de but en blanc, et du temps se battre les flancs, de hausser à tous les épaules. Pierrot, on a des principes. Elle disait, de son air vain fondamental, « Je t'aime pour toi seul. » Oh, là, grêle l'histoire. Oui, comme l'art, du calme au salaire illusoire, du capitaliste idéal. Elle faisait, « J'attends, me voici, je sais pas. » Le regard pris de ces larges candeurs des lunes. Oh là, ce n'est pas peut-être pour des prunes, on a fait ses classes ici-bas. Mais voici qu'un beau soir, infortunée à point, elle meurt. Oh là, bon, changement de thème. On sait que tu dois ressusciter le 3e jour, sinon en personne, du moins dans l'odeur, les verdures, les eaux des beaux mois. Et tu iras, vers encore bien plus de dupes, vers le Zaïmph de la Faucon, vers la jupe. Il se pourra même que j'en sois. Pierrot, scène courte, mais typique. Il me faut vos yeux. Dès que je perds leur étoile, le mal des calmes plats s'engouffre dans ma voile. Le frisson du vase solide gargouille en mes moelles. Vous auriez dû me voir après cette querelle. J'arrête dans l'agitation la plus cruelle, criant au mur, « Mon Dieu, que dira-t-elle » Mais aussi, vous me blessâtes aux antennes de l'âme, avec les mensonges de votre traîne, et votre tas de complications mondaines. Je voyais que vos yeux me lançaient sur des pistes. Je songeais, divin, ses yeux. Mais rien n'existe derrière. Son âme est affaire d'oculiste. Moi, je suis laminé d'esthétique loyale.
J'ai les trémolos, les phrases nationales. Bref, le violet gros d'œil est ma couleur locale. Je ne suis point ce gaillard-là, ni le superbe, mais mon âme, qu'un cri un peu cru exacerbe, est au fond distincte et franche comme une herbe. J'ai des nerfs encore sensibles au son des cloches, et je vais en plein air sans peur et sans reproche, sans jamais me sourire en un miroir de poche. C'est vrai, j'ai bien roulé. J'ai râlé dans des gîtes, peu vous. Mais n'en ai-je pas plus de mérite à en avoir sauvé la foi en vos yeux? Dites. Allons, faisons la paix. Venez, que je vous berce, enfant. Eh bien, c'est que votre pardon me verse un mélange confus d'impressions diverses.